bó o bá mọ létí mo ti jáde, bó o bá mọ dẹ̀dẹ̀ tá a ti bí mi lọ́mọ, bó o bá mọ ìlàkọjá àti tójú mi ti rí lókè èèpẹ̀ yìí, ó mọ ní ṣègéta mi, ó sì ní bínú mi. A ní ṣé ìrírí tí ojú mi rí tó kọjá ọjọ́ orí mi ni kì í sọ ni, àbí ìlàkọjá tó kọjá àfẹnuròyìn fàráyé ni kí n wá wí. Dákun ó sì jọ kó owó tẹlẹ́dùn àmọ́ mi lára, kó owó tàwọn ẹyẹ tó sunmí, kó owó ti ìyá tí bàbá tí mo tara wọn jáde. Mo ṣe kẹta mi bó bá rí bí bá ń dùn fún mi, mo bínú orí mi, mo bínú ọlá àtọrọ tẹlẹ́dùn àbá fún mi. Ó sì jọ mo bí ọ ní ìwọ náà ò ní ṣe wàhálà yìí lásán. Bó bá wá rí tí mò ń jọrọ gbìyànjú mi, a ní o mọ̀ ṣe lára mi. Mo bí ọ ní o torí ò ní fẹ́ káwọn ọmọ rẹ̀ jagun ayé lásán, ó sì ní fẹ́ kí gbìyànjú tiẹ̀ náà dànù, ó sì ní jẹ́ kí làálàá tiẹ̀ náà parẹ́ mọ́ ọ lójú ọjọ́. Mo dẹ́mi mi lẹ́gbẹ̀dọ̀, mo sì dá wàhálà sí mi lágbádá, jẹ́ jèrè wàhálà mi lókè ìpẹ́. Mo bí ọ ní o, mo ti lédùn àtàwọn tó bí mi sáyé, wọ́n mọ́ mi lára.